Бу күннэргэ Дьокуускайга учууталлар тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтарын иитинэн история учууталларын семинары ыытылыннар. Тэрээһиҥҥэ алтыонтан тахса педагог кыттан туһааннаах предмети үөрэтиигэ туох уларыйыылар киирэллэрин ырыталлар. Сиһилии Катерина Аммосова. Оскуолаҕа дойду историятын иҥэн-тоҥон үөрэтии быйылгыттан саҥа таһымҥа тахсар. Өскөтүн ийэ сирбит ааспыт олоҕун оҕолор бу иннинэ алтыстан тохсуска дылы сыныйан үөрэтэр буоллахтарына, Бу теманы онус кылааска салгыахтара. Иккиһинэн, дойду үрдүнэн биир кэлим концепция оҥоһулунна. Онно олоҕуран саҥа үөрэх кинигэлэрэ таҕыстылар. Маныаха историяҕа хаалбыт бэлиэ түгэннэр урукку курдук автор көрүүтүнэн тус-туһунан ыйыллыбакка, биир халыыбынан сурулуннулар. Самай бутуурдаах, самай ыарахан историческай периодтар ити гражданскай сэрии, революция билигин холобур 1917 сылы Великая Октябрьская революция диэн буолбатах, февральская буржуазная революция буолбатах, именно Великая Российская революция оҕолор хоруйаллар. Иккиһинэн буоллаҕына өссө улахан уларыйыы киирдэ историческое событияҕа монголо-татарская иига диэн суох буолла. Система зависимости Руси от Золотой Орды диэн. Бэлиэтиир буоллахха, бу иннинэ сеттонтан тахса история учебнига баара. Билигин учебниктары үс тэрилтэ таһааран оскуолаҕа тарҕатыаҕа. Онон сирдэтэн үөрэтии ис хоһооно уларыйыахтаах диэн семинарга сүбэлээтилэр. Дойду ааспыт олоҕо регионнар историяларын, ону тэҥэ биирдии киһи дьылҕатын культурнай өйдөбүнньүктэр нөҥүө арыллыаҕа. Мин икки учебниктар көрдүм просвещение кинин уонна русское слово. Там еще учебниктар. Русское слово гена ордук эбит диэн. Тоҕо диэтэххинэ электроннай сопровождениелаах, картографическай справочниктардаах. Маны тэҥэ семинарга биир кэлим экзамен сорудахтарыгар тохтоотулар. Быйылгыттан историяҕа тест ыйытыылара суох буолла. Ол оннугар ааспыт кэм туһунан ырытар, анаарар өйтөн суруйууну киллэрдилэр. Суругунан билиини тургутууну сыыһата-халтыта суох толорбут оҕо 11 баалы ылыаҕа. Ыарахан суруйуохтарын сөп оҕолор. Бу периодка икки киһини, икки историческай событияны уонна ол онно сыһыаннаах деятельдары кинилэр хуруйаннар ырытан хуруйан киллэртэриэхтээхтэр. Эдэр көлүөнэ дойду ааспыт олоҕун, историятын сиһилии билэрэ улахан суолталаах. Онон туһааннаах предмети үөрэтии ирдэбилэ кытаатар. Онтон аны саас аҕыс аҥаар тыһыынча оҕо биир кэлим экзамены туттарыаҕа, кинилэртэн быһа холуйан тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччи историяҕа билиитин тургутуоҕа. Екатерина Мосова, Айтал Никитин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.